Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, selamat datang di channel YouTube Sekar Enda. Siapkan alat dan bahannya. Kita buat slip knot, lalu CH sebanyak 5 CH. Kita ambil benang sebanyak 2 kali. Kita masuk di CH yang pertama, lalu selesaikan satu-satu. Lanjutkan membuat 5 CH. Kita ambil benang sebanyak 3 kali. Seperti ini. Lagi. Kalau sudah, sekarang kita ambil benang sebanyak 2 kali dan selesaikan satu-satu. Sekali lagi. Lalu kita buat 4 CH dan kita buat slip stitch seperti ini ya. Kita buat 4 CH, ambil 2 benang, selesaikan satu-satu. Lalu sekarang kita ambil 1 benang dan buat DC. Kita buat DC lagi. Lalu buat 3 CH dan kita slip stitch. Kita buat pengaitnya untuk kancing ya. Buat CH sebanyak 12 CH. Lalu kita masuk di sini, kita slip stitch. Sekarang kita buat pola kebalikannya yang sebelah sini. Buat 3 CH, lalu DC sebanyak 2 kali. Lalu triple DC. Lalu 4 CH dan slip stitch. Ini kebalikannya ya. Kita buat 4 CH lagi. Ambil benang sebanyak 2 dan buat 2 kali triple DC. Ambil benang 3 kali, selesaikan satu-satu. 2 kali ya. Lalu 5 CH. Dan sekarang kita slip stitch. Lanjut membuat 4 CH.
Sekarang kita satukan dengan bagian di sini ya. Kita ambil benangnya, lalu buat SC. Kita putar. Sekarang kita buat puff sebanyak 5 kali. 1 2 3 4 5. Lalu kita tarik jadi 1 dan kita satukan dengan bagian atasnya ini dengan slip stitch. Seperti ini ya. Lalu kita buat 4 CH lagi. Kita masukkan benang ke dalam setiap CH-nya. Nah, seperti membuat SC tapi tidak selesai. Termasuk di bagian ini juga. Nah, jadi ada 5 benang di dalam hakpen. Kita selesaikan satu-satu. Kalau sudah di ujung, kita ambil benang warna lain. Aku ambil benang warna pink. Nah, langsung kita buat seperti ini ya. Lanjutkan membuat 5 CH. Ambil 3 benang. Kita buat lagi triple crochet masuk di sini. Selesaikan satu-satu. Nah, supaya lebih gampang kita putus benangnya. Lalu ini kita ikat ya. Ikat biasa seperti ini. Kalau sudah terikat, kita buat pola yang tadi. Buat 5 CH. Ambil 3 kali benang dan selesaikan satu-satu. Ulangi sekali lagi. Sekarang ambil 2. Selesaikan satu-satu. Ulangi 2 kali ya. Baru buat 4 D. Dan kita slip stitch. Ini sisa benangnya bisa ditaruh di bawahnya seperti ini ya, di bawah rajutan. Buat 4 CH lagi. Ambil 2 benang, kita selesaikan satu-satu. Lalu DC sebanyak 2 kali. Baru kita buat 3 CH dan kita slip stitch. Lanjut yang sebelah sini sama ya, 3 CH, 2 DC, lalu triple DC,
lalu 4 CH dan slip stitch. Lanjut membuat 4 CH, lalu ambil benang 2 kali, sekarang ambil benang 3 kali. Buat 5 CH, lalu slip stitch. Buat lagi 4 CH, satukan dengan bagian bawahnya ya. Di sini kita buat SC, lalu kita pegang seperti ini dan kita buat puff sebanyak 5 kali. 1 2 3 4 5, tarik jadi 1, kita satukan dengan bagian atas dengan slip stitch, lalu buat 4 CH, lalu kita masuk di rantai yang ini, kita buat SC tidak selesai. Nah, kurang 1 ya, supaya ada 5. Nah, seperti ini. Selesaikan satu-satu. Nah, kalau sisa 2 seperti ini, kita ganti dengan warna benang yang lain. Langsung diambil seperti ini, buat 5 CH. Ambil 2 kali benang, kita masuk di sini dan selesaikan satu-satu. Nah, putus benangnya yang warna pink. Kita ikat benangnya ya. Lanjutkan membuat pola seperti tadi sampai kita mendapatkan kupu-kupu sebanyak 5 seperti ini ya. Kalau sudah mendapatkan 5 kupu-kupu seperti ini kupu-kupu yang terakhir ya. Kita tidak membuat 4 CH, tapi kita akan membuat 12 CH. Lalu kita satukan dengan slip stitch. Buat 1 CH, lalu putus benangnya dengan korek api. Yang terakhir kita rapi-rapikan benangnya seperti ini. Lalu pasang kancing di bagian ujung-ujungnya seperti ini. Sekarang konektor masker rajut kupu-kupunya sudah jadi. Terima kasih sudah menonton video ini. Semoga suka dan bermanfaat. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. See you again.